Simon Petrus, servus et apostolus Jesu Christi, iis qui coequalem nobis sortiti sunt fidem in iustitiam Dei nostri et Salvatoris Jesu Christi, gratia vobis et pax adimpleatur in cognitione Domini nostri, quomodo omnia nobis divinae virtutis sui qui ad vitam et pietatem donata est per cognitionem eius qui vocavit nos propria gloria et virtute, perque maxima et pretiosa nobis promissa donavit, ut per haec efficiamini divinae consortes naturae, fugientes eius qui in mundo est concupiscentiae corruptionem. Vos autem curam omnem subinferentes ministrate in fide vestra virtutem, in virtute autem scientiam, in scientia autem abstinentiam, in abstinentia autem patientiam, in patientia autem pietatem, in pietate autem amorem fraternitatis, in amore autem fraternitatis caritatem. Haec enim vobis cum adsint et superent, non vacuos nec sine fructu vos constituent in Domini nostri Jesu Christi cognitione. Qui enim non praestos sunt haec, caecus est et manu temptans oblivionem accipiens purgationis veterum suorum delictorum. Quapropter, fratres, magis sat agite, ut per bona opera sertam vestram vocationem et electionem faciatis. Haec enim facientes non peccavitis aliquando. Sic enim abundanter ministrabitur vobis introitus in aeternum regnum Domini nostri et Salvatoris Jesu Christi. Propter quod incipiam vos semper commonere de iis, et quidem scientes et confirmatos in praesenti veritate. Iustum autem arbitror quamdiusum in hoc tabernaculo suscitare vos in commonitione. Certus quod velox est depositio tabernaculi mei, secundum quod et Dominus noster Jesus Christus significavit mihi. Dabo autem operam et frequenter habere vos post obitum meum, ut horum memoriam faciatis. Non enim doctas fabulas secuti notam facimus vobis Domini nostri Jesu Christi virtutem et praesentiam, sed speculatores facti illius magnitudinis. Accipiens enim a Deo Patre honorem et gloriam, voce delapsa a Deum huiusmodi a magnifica gloria: Hic est Filius meus dilectus, in quo mihi complacci. Et hanc vocem nos audivimus de caelo adlatam cum essemus cum ipso in monte sancto. Et habemus firmiorem propheticum sermonem, qui bene facitis attendentes quasi lucernae lucenti in caliginoso loco, donec dies inluscat et Lucifer oriatur in cordibus vestris. Hoc primum intellegentes, quod omnis prophetia Scripturae propria interpretatione non fit. Non enim voluntate humana adlata est aliquando prophetia, sed Spiritu Sancto inspirati locuti sunt sancti Dei homines. Fuerunt vero et pseudopropheti in populo, sicut et in vobis erunt magistri mendacis, qui introducent sectas perditionis, et eum qui emet eos Dominum negant, superducentes sibi celerem perditionem. Et multi sequentur eorum luxurias, per quos via veritatis blasphemabitur. Et in avaritia fictis verbis de vobis negotiabuntur, quibus iudicium iam olim non cessat, et perditio eorum non dormitat. Si enim Deus angelis peccantibus non pepersit, sed rudentibus inferni detractos in Tartarum tradidit, in iudicium cruciatos reservare, et originali mundo non pepersit, sed octavum Noe iustitiae praeconem custodivit, diluvium mundo impiorum inducens, et civitates Sodomorum et Gomorrhaeorum in cinerem redigens eversione damnavit, exemplum eorum qui impiae acturi sunt ponens, et iustum Lot oppressum a nefandorum injuria conversatione eruit, aspectu enim et auditu iustus erat habitans apud eos, qui diem de die animam iustam iniquis operibus cruciabant. Novi Dominus pios de temptatione eripere, iniquos vero in diem iudicii cruciandos reservare, magis autem eos qui post carnem in concupiscentia immunditiae ambulant, dominationem qui contemnunt, audaces, sibi placentes, sectas non metuunt blasphemantes, ubi angeli fortitudine et virtute cum sint maiores non portant adversum se execrabile iudicium. Ii vero, velut in rationabilia pecora, naturaliter in captionem et in perniciem, in his qui ignorant blasphemantes in corruptione sua et peribunt, percipientes mercedem injustitiae, voluptatem existimantis diei delicias, coincinationes et maculae, Deliciis affluentis, in conviviis suis luxuriantis vobiscum, oculos habentis plenos adulterio et incessabilis delicti, pellicentis animas instabilis, cor exercitatum avaritiae habentis, maledictionis filii, derelinquentes rectam viam erraverunt, secuti viam Balaam ex Bosor, qui mercedem iniquitatis amavit, corruptionem vero habuit suae vesaniae, subjugali mutuum in nominis vos eloquens prohibuit prophetae insipientiam. Hi sunt fontes sine aqua, et nebulae turbinibus exagitatae, quibus caligo tenebrarum reservatur. Superba enim vanitatis loquentes, pellicent in desideriis carnis luxuriae eos qui paululum effugiunt, qui in errore conversantur, libertatem illis promittentes, cum ipsi servi sint corruptionis. A quo enim qui superatus est, huius et servus est. Si enim refugientes coincinationis mundi in cognitione Domini nostri et Salvatoris Jesu Christi, his rursus impliciti superantur, facta sunt eis posteriora deteriora prioribus. Melius enim erat illis non cognoscere viam iustitiae, quam post agnitionem retrorsum converti ab eo quod illis traditum est sancto mandato. Contigit enim eis illud veri proverbii: Canis reversus ad suum vomitum, et sus lota in volutabro luti. Hanc ex se vobis, carissimi, secundam scribo epistulam, in quibus excito vestram in commonitione sinceram mentem, ut memori sitis eorum quae praedixi verborum, a sanctis prophetis et apostolorum vestrorum praeceptorum Domini et Salvatoris. Hoc primum scientes, quod venient in novissimis diebus, in deceptione inlusores, iuxta proprias concupiscentias ambulantes, dicentes: Ubi est promissio aut adventus eius? Ex quo enim patres dormierunt, omnia sic perseverant ab initio Creatore. Latet enim eos hoc volentes, quod caeli erant prius, et terra de aqua et per aquam consistens Dei verbo. Perque ille tunc mundus aqua inundatus periit. Caeli autem qui nunc sunt et terra eodem verbo repositi sunt, igni servati, in diem iudicii et perditionis impiorum hominum. Unum vero hoc non lateat vos, carissimi, quia unus dies apud Dominum sicut 1000 anni, et 1000 anni sicut dies unus. Non tardat Dominus promissi, sed patienter agit propter vos, nolens aliquos perire, sed omnes ad paenitentiam reverti. Adveniet autem dies Domini ut fur, in qua caeli magno impetu transient, elementa vero calore solventur. Cum haec igitur omnia dissolvenda sint, qualis oportet esse vos in sanctis conversationibus et pietatibus, expectantes et properantes in adventum Dei diei, per quam caeli ardentes solventur et elementa ignis ardore tabescent? Novos vero caelos et novam terram et promissa ipsius expectamus, in quibus iustitia habitat. Propter quod, carissimi, haec expectantes satis agite immaculati et inviolati ei inveniri in pace, et Domini nostri longanimitatem salutem arbitramini, sicut et carissimus frater noster Paulus secundum datum sibi sapientiam scripsit vobis, sicut et in omnibus epistulis, loquens in eis de his in quibus sunt quaedam difficilia intellectu, quae indocti et instabilis depravant, sicut et cetera scripturas, ad suam ipsorum perditionem. Vos igitur, fratres, praescientes, custodite ne insipientium errore transducti exidatis a propria firmitate. Crescite vero in gratia et in cognitione Domini nostri et Salvatoris Jesu Christi. Ipsi gloria et nunc et in die aeternitatis. Amen.